Mae'r cyfnod yma yn un diddorol iawn, yn un ansicr iawn mewn un ffordd, ond yn gyfle i ni fel Cymru a fel pobl Ewrop i edrych ar ein hunaniaeth a hefyd i edrych mewn ffordd positif iawn a sut allan ni greu cenedl gwell a mwy llwyddiannus. Hyd yn oed os ydyn ni tu fas i'r Undeb Ewropeaidd, dyn ni dal yn genedl Ewropeaidd. A mae'r arddangosfa yma yn Senedd Ewrop yr wythnos hon yn edrych ar hunaniaeth, yn edrych ar bobl Roma, ond hefyd yn gofyn i ni edrych arno ni ein hunain a sut y ni'n gweld ein lle ni mewn creu byd gwell, mewn adeiladu Ewrop newydd. Ac felly dwi'n credu dylen ni gymryd y cyfle yma fel Cymru i edrych ar ein dyfodol a sut allan ni lwyddo. A dwi'n siŵr trwy gydweithio y gallen ni.